Маьрша ваккха Титиев Аюп аьлла, Оьрсийчоьнан президент Путин Владимиран цӀарах Эстемирова Ланас кечйинчу петицин бух хӀинцале а куьйгаш яздина 50 000 стага. Бакъонашларъярхочун Эстемирова Наташин йоӀ Ланас видеокхайкхам бира ши кӀира хьалха Путин Владимире, Титиев Аюпна дуьхьал даьккхина харц гӀуллакх сацадайтахьара аьлла. Соьлжа-ГӀалара 43 шо долчу яхархочунна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх даьккхина шен мера берашна еттарна. Берийн да цӀера мел волу хӀоразза къизаллица леташ хилла и десте 10 шо долчу йоӀах а, 8 шо долчу кӀантах а. Полисхоша талламаш дӀахьош бу оцу зуламан хьокъехь. Ден-ненан Ӏуналлера даьлла 1 шой ах шой долу жима бер Куьрш-Лачкъийчоьнан кертарчу канализацин гӀучу доьжна делла. ТӀаьхьо беран дакъа кӀоштан дарбан цӀийне кхачийнера дас-нанас. Хиллачун мах хадош, бахьанаш зуьйш дӀахьош талламаш бу оцу гӀуллакхан хьокъехь. ДАИШ-хошца цхьаьна хилла аьлла бехке бечу Оьрсийчоьнан бахархойн хьокъехь Иракъехь дийцарш хилла Нохчийчоьнан куьйгалхочун Гергарчу Малхбалехь а, Къилба Африкехь а волчу викалан Сабсаби Зиядан. Цуьнан къамел хилла Иракъан Лакхарчу кхелан куьйгалхочуьнца а, иштта терроризман гӀуллакхашкахула волчу лакхарчу суьдхочуьнца а. 10 де даьлча лецначаьрца цхьаьнакхета лерина ву Сабсаби, Багдадера Оьрсийчоьнан инарла-консул цхьаьна а волуш. Оьрсийчохь дӀаяьхьначу кино, социал реклама фестивалашкахь ворхӀ совгӀат даьккхина Тюменехь вехачу нохчийн сценаристо, режиссеро, 26 шо долчу Агаев Шемала. Корматаллин лакхара мах хадош дипломаш делира кӀантана. Шен 22 шо долчу хенахь Уолт Дисней компанино кхайкхийначу сценарийн конкурсехь туьйлира нохчо.